Joukio, Rootsi tiimeki aeg on käes. Ei taha küll kiita, aga Avis on andnud meile suurepärase sprinteri ja meil on Sallu on ka meie koos. Volkswagen Life. Oot, see ongi Volkswagen Life, ei taha näpuga näidata, aga see on täpselt Volkswagen Life. Me oleme sõitnud mingi 500 kilti siin Soomes praegu. Sallu 1 on, vajab natuke remonti, täpselt ei tea, mis seal viga on. Siin võib-olla peab palju neid piipe ka panema, siin võib roppe sõru tulla. No mis siis on nüüd siis? Katki on. Mis asi? Ei tea. Mis seda vahetada? Tala ära võtta. Vana on rootirts esitule sees. Me teeme nii nagu Top Gearis, seega autodesse ja let's go! Peale pikka sõitu oleme lõpuks siin kohal. Tahaks peaaegu öelda, et nagu kombeks saanud, meil eraldati jälle garaažiboks. Ja seekord öeldi ka, et tegelikult meil on ruum üle. Ja siis mõtlesime, Sallu, las tuleb Sallu ka meiega. Eestsed kambas ühes boksis, nii et ülimõnus. Me oleme kohe siin raja ääres, et eelmine aasta pidime jooksma sealt kaugelt. Nüüd on selline luksus. Teist aastat siin, eelmine aasta see rada meile juba algusest peale väga meeldis. Ei läinud küll eelmine aasta kõige paremini, aga see aasta läheb kindlasti paremini. Põhimõtteliselt, mis me tegime, jõudsime kohale. Tiim hakkas juba asju lahti pakkima. Autoga jääkse kõik ilusti üle. Käisin vahepeal, bookisin või võtsin õigemini meie ööbimise ära. Nüüd ongi siukene, täna on rahulik ette valmistamine, lahti pakkimine, sisse seadmine. Sallu tiim on ka kõrval boksis ja meil ongi siit tegelikult kohe meie boksist läheb otse line-upi, nii et väga lihtne ja ülejäänud tiimil samamoodi. Kuna see rada või see kompleks on hästi suur. Eelmine aasta me olime taga lõpus ja tiim siis ka meediainimesed jooksevad edasi-tagasi, et see on siukene päris pikk ja kulukas aeg. Siit on hea lihtne rajale pääseda nii mul kui tiimil. Siuke hea pluss juures jälle. Muud polegi. Hommikul 9 on meeting ja siis hakkame paugutama. Nii. Ühesõnaga, ma siin pool näljaga olen öelnud, et Oliver on nagu see boyfriend, kes viib meid reisile. Ja siis, kui sina kodus arvad, et sinu boyfriend on odav rott ja ei vii sind sinna Itaaliasse või kui viib Itaaliasse, siis peate magama Honda Civicu tagaistmel. Vaadake, kus boyfriend Oliver meid on toonud. Ühesõnaga, see on elutuba ja köök. See on eraldi maja nagu. See on suht viisakas, sinna me hakka isegi sisse minema. Siis, kui sa tahad vannituppa minna või siis põiele, siis sa lähed sinna. Nii, jalutame. Kas sa saad panna nüüd selle, et sa filmid kogu aeg ja siis on see kiire nagu... Nii, korra peatun veel. Meie hütt on number 8, mis on ikkagi nagu spacious, aga 2 hütti, kus on siis 3 inimest ja see on see number 10. Wow. Nii, tere tulemast, Oobun. Ei tea, mis tähendab, aga ühesõnaga, boyfriend toob sind sinna luksreisile. Esmapilgul tundub suht hea. Siin on köök, mis ei tööta, seal on kraanikausil on teip ette pandud. Siin on tuli, mis ei tööta. Ei, mitte, et ma tahaks vinguda, aga lihtsalt mulle see koht räigelt meeldib. Mulle meeldib siuke agrovärk nagu. See on minu top 3 kindlasti ööbimiskohtades. Siin pead olema ettevaatlik, sest siin on auk. Et pärast oled siin sügaval. Ma tahan seda näidata siin veel siin nurgas. See on elektrikilp. No kui sa oled, need on sulakaitsmed. Eks kui siin litakas käib, siis see lööb seal. Mingi kõrval linnas lööb sealt alajaamast välja. See kuut on maha põlenud juba selleks ajaks. Nüüd tulime siia, me 4 oleme. Siin oli 2 patt ja 2 tekki. Kõik. Oliver sebis juurde, poissõber ikkagi tegi töö ära, et meil oleks hea soe. Ja hea soe, õues on mingi 3 kraadi. Nii et suht vilu on. Ja need seinad on nii paksud. Siin toas radikas ei tööta. Siin toas töötab. Natuke pead harjuma radikaga, sest ennem peab see tolm pealt ära põlema. Ja siis on timm. Ja siis, kui sa kõnnid siin majas, siis on siuke tunne nagu see Rootsi laeva peal. Sest kõik on natukene nagu põrand on natukene, seinad isegi pilt on. Ühesõnaga, kui sul on tunne, et su poissõber on kokku hoidnud, siis tegelikult ei ole. Meie poissõber tegelikult ei hoid kokku, siis ei olnud muid variante. Mulle meeldib, nii me saame hakkama. Aga lihtsalt jälle väike ekskursioon, kuidas siin driftidel nagu see telgitagura. Et muidu on küll kõik
M50 turbo, puhtaks lakutud pillid ja siis oleme siukses asjas. Täna on meil käes siis reede hommik, magasime ilusti ennast välja, alustasime päeva kohe koosolekuga, käisime raja üle nagu ikka ja nüüd hakkame vaikselt valmistuma, tiim käib kõik auto ilusti üle. Etanol kütusega on selline teema, et nagu tahab kinni pakkuda kuskile ja päris tihti on piustitel selline voolavus justkui väheneb ja näiteks oli Strelkovil just ka circa poole võrra oli vaja ühikäigu kütust juurde panna. Me tegime kiire pesu ja väga hea. Kontroll. See põhimõtteliselt on see tegelikult töötas, aga mine seda teha. Ettenägelik töö, mis me teeme lihtsalt. Ega meil midagi muud teha. Lati võtsime maha, jah. Ühesõnaga tunnen hea, sai veel enne seda nüüd tegelikult simulaatoris ka palju harjutatud. Grupp A alustab praegu sõitu, lähme vaatame natukene trenni pealt ja siis valmistume, paneme ennast ka valmis ja siis juba näete, kuidas esimesed ringid tulevad. Kuulen. Sinna ninasse natuke liiga vara tulid seina äärest nagu ära. Ja natukene suurem hooga sinna tulema ja siis, sest praegu jäi hoolt jäi puudu. Jees, aga muidu esimene tundus mõnus, aga see nina ja natukene kauem peaks seal püsima. Action man. Ühesõnaga, saime päris palju trenni teha 1,5 tunni jooksul. Sõitsime vist julgelt üle 10 ringi äkki isegi. Ja mul on väga hea tunne, mul on väga hea feeling, ma tõesti naudin. Kindlasti on mingid kohad, kus saab paremini. Kaspar iga ringiga ütles, et mis paremini teha, kus saaks natukene veel julgemalt, veel paremini. Aga iga ringiga sai siiski paremaks, et juba viimased 2 seal olid juba, nagu Kaspar ütles, väga gangsterid, et enesetunne ka ja tehnika ja auto praegu on nagu üli tipptopp, et tõesti on väga hea ja nauditav sõita. Jah, kas sa nägid, mis jutusoonel praegu vend oli või? See näitab, et tal on hea toju. Vend ei mämmerdadki, polegi rohkem midagi öelda. Järgmised kaadrid. Selles olele matsa tegid väga hea töö. Tubli poiss. Järgmiste seiklusteni. Head aega. Näen panen kütuse ja näeme järgmisest aastast. Sa sai nii lähedal minna. Ma ei tea, mis ta see avakurvis üldse tegi nagu. Ta viskas mingi hullu nurga peale ja siis... kohta otsis nagu. Aga kuradi, ma ei tea, see Westleik on jumala kiire siin.
Äkki sõidadki Vestlegi Nüüd saab veel kiiremini sõita ja kui kriimi alla vaab. Ma pole Vestlegiga ennem siukest grippi kuskil tundnud. Ja praegu on need Valino vennad, ma sõitsin Rintanini taga. No kurat, no astud niimoodi järgi. See on hea ja. Maha saab ikka võtta hoopel. Maha saab alati. Kässer on alles ju. Ja on Rintsepp, 1,1 marmist. Sama 1. Valino Rintanini vastu ka. Meil põllul läheb, on äge taga või? No see oli siukene... Noh, jah, see käis nii kähku, vaata. Ta järsku võtab kinni, aga sa oled nagu kind of nagu seal samas, et ega sa ei saa väga midagi teha. Atas need ka vaatasid üles. Big balls. Et ma peal hoidsin. Normal, ülikõva. Me näitame teile täpsemalt, mis siin Drive Center Arenal on. Kuna laivist ei näe, mis siin täpsemalt on, kui suur see ala on, siis mõtlesime, et me teeme teile sükse kerge ülevaate. Siin on meil siis peahoone. Siin on hommikul oli sõitjate koosolek, homme on samuti siin sõitjate koosolek. Siit nurga pealt leiab veel vippala, kus siis vippileti ostnud inimesed saavad süüa, juua, rahulikult olla. Ja lähme vaatame, mis me veel leiame siit. Siit on meil siis pääs rajale. Siia tuleb line-up ja rada siis läheb sinna tahapoole. Meil on väga mugav. Me oleme saanud garaažiboksi, mis on täpselt line-upi ääres. Siin on väga palju sõitjaid veel. Kõik töötavad oma autode kallal enne kvallide alustamist. Lähme vaatame, kes seal teisel pool on, aga enne vaatame, mis on vahepeal veel. No kui enamus sõitjad tulevad siia mööda maad, sõidavad, siis meil on siin üks sõitja, Kalle Rovampere, kes tuli ei millegi muu kui kopteriga. See on Airbus. Ohoo on seal kirjas, nii et no see peab olema kiire. Võib-olla te nägite juba Kalle Instastorist, et ta tuli kopteriga ja nüüd te näete, milline see on. Nüüd me oleme jõudnud rehvivahetusse. Kui tavaliselt on võistlustel üks rehvivahetuspink, siis me oleme Rootsis, siin on 3. Neil on raha osta pinke. Uskumatu. Vaatame edasi. Päris vahva, et siin rajal on mõeldud ka laste peale. Ma küll päris täpselt ei ole kindel, mis siin toimub, aga neil tundub lõbus olevat. Veits tahaks ise ka. Mis meil siin on? Meil on väga huvitav auto siin. See on mingi pool minu kõrgusest enam vähem. Tõenäoliselt ma siia sisse ei mahukski. Siin tundub olevat mootor. Väga hea. Lähme edasi. Nüüd te olete tulnud episoodi Mootorsaanid with Kimberly. Väga palju sellest eksemplarist ei tea, aga ma näen, et siin on turbo, siin on koonusfilter. Ma lugesin siit maha, et see on 720 heppa. Võrdluseks Oliveril on 900 midagi. Olgem ausad, kui see siia alla jääd, siis sust saab hakkleha. Sust ei jää midagi järgi. No ma tegelikult lugesin veel maha, et siin on link ECU peal. Imepisikene aku. Vahest oskan lugeda midagi küll. Let's go. 3, 2, 1, go, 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 go. Let the car float, not too much handbrake, did a good job, a little bit of left foot braking, very controlled run. Ali, a very established driver in the Middle East, plenty of trophies to his name across the entire Middle East. Now he's in Europe, mixing it up. Oh, and a big mistake and an uncharacteristic mistake because to be honest... Ma ei tea, mis asi see oli, see meenutas mingit laste drift-traiki võib-olla, aga no see ei olnud lihtne praegu. Kusjuures ma enne jalutasin siit ja see auto oli täiesti upside down. Ma arvan, et see on mingi simulaator. See tundub mega hirmus, aga ma lähen sisse. You see, upside down. Now I know how it feels when I crash. Ebareaalne. Sa oled lihtsalt upside down seal. Natukene raja ajaloost ka, et see on vana sõjaväebaas. Me oleme hetkel lennurajal. Tavaliselt on siin träägirada siis nüüdseks. 2017 aastal vahetas see koht omanikku, kes siis tegi sellest mõnusa racing kompleksi. Ja 2019 aastal, kusjuures nüüd 4 päeva pärast saab siis nii-öelda aastapäev või sünnipäev. Fun fact. See on Rootsi kõige pikem rada. Google ütles. Ise ma ei teadnud. Today is all about qualifying. We've got about 50 drivers when we started off. Some of those having mechanical issues. We'll keep you up to date on that. Out of those, we'll pick 32 and they will go through to the main event tomorrow. And then all the way to the top 16 main event, main parade, and then right to the 3 podium positions at the end of the weekend. Dave, twin battle practice. Door on door, every run, every transition. Well, that's what we want. That's why he's here. Just a taste of what you got looking forward to tomorrow. Oliver Randalou comes off the line right now, the Estonian driver.
900 horsepower from the BMW 6-cylinder engine underneath the bonnet on the throttle. Nice and early, picks up that front zone. Second place at round 1 in 2022. Can he replicate anything this weekend? Very tidy line down into the outside zone. And look at the line through that inner zone as well. Very nice from Randalou, the Estonian. But now a few errors starting to creep in. Fails to get to the outside zone. Can he keep it clean on the final? Goes for that white line, looks for the wall, gets the job done, and Randalou back on form. Incredible to see some errors though creeping in. Vaatame 2 kohta üle ja on... Ma tundsin ise kõige suurem oli see eelviimane saun jäi puudu veits. Tribüüni ees, sa ei olnud kastis põhimõtteliselt üldse. No jah, see, jah. Ja siis 1 koht veel, aga rahulikult vaatame. Kurat, see ei kummitama küll, see oleks tulnud ikka 80+. Aga hästi. Esimene kvalifikatsiooniring on meil nüüd tehtud, saime 76 punkti. Jäi 1 outside, õigemini 1 kast, ma ei mäleta, mis number see oli, jäi 1 kast, jäi kummitama. Eelviimane kast, et ma ei jõudnud sinna kasti vist, ma pole nüüd kordust näinud, aga et ma ei olnud vist seal päris sees, äkki ma olin seal kuskil piiri peal. Aga seest oli lihtsalt see tunne, et sihtisin seda, aga seal rajal tekkis niisugune gripp, et ma lihtsalt ei jõudnud sinna. Trennis oli kusjuures ka sellega oli niisugune teema, et seda me ka lihvisime, aga ülejäänud rada, nagu ma kuulsin, kõik oli väga ilus, et kindlasti see oleks selle kasti kätte saanud, oleks punktide arv päris juba hea tulnud. Aga ei ole hullu, 76 alguseks väga hea, nüüd ootame enda teist ringi, paneme Juti juurde ja kindlasti üritame tulemust parandada. And Randalou will be another driver looking for a little bit of an improvement. He's got 76, so he's in the show at the moment. He's in 20th. We've never really put our money on him as the top qualifying run, but he could surprise us here. He's looking comfortable this weekend. Let's see what he can do with his second run. He certainly is looking comfortable. He goes for a big comfortable opposite flick into that outside zone, makes it work. Now Randalou on the foot brake, looks for the inner, gets it done, goes very wide, uses every bit of the tarmac, a very nice line. A little correction on the steering wheel, but this is a very nice run from Randalou at the moment. If he can make this one work, if he can join all the dots, if he can get it together, this one could be way up there. As he now looks for the transition back, gets into it, into the outside zone, right on the edge of the tarmac, right on the wall, across the line. Randalou proving he is still got it, Dave. He's still in the fight. It's full smoke at the back. Ära ütle, me teame! Tohi öelda, me teame siit ka. Kas see nii-öelda Meetseku kurv, kas seal läks ratasõits välja ka või läinud? Ja sealt. Aga sa sõitsid nagu välja ja siis sõitsid kastist, olid sees, aga sa vaata läksid ennem nagu, said aru küll. No väga hea, väga palju. Teine kvalifikatsiooniring tehtud, parandasime tulemust, saime 82 punkti. Saime ilusti kõik kastid, saime kätte, paaris kohas oli ratas natukene üle joone, kust võeti kindlasti natuke punkte maha, aga ei midagi hullu, et oli ilus sõit kokkuvõttes ja nüüd pakime tänaseks õhtuks asjad kokku, puhkame homseks ja oleme valmis tandemiteks. Reedene päeva lõpule jõudnud, kvalifikatsioonid on läbi saanud, Oliver sai meil 82, 2 said või 4 said, 82 punkti sai vist. Nii, ühesõnaga, sellega ta jõudis siis 15. kohale, 15 ja 18 lähevad kokku ja sealt ei tule keegi muu kui Naoki Nakamura. Kes on Naoki? Ta on Jaapani vend, OG tüüp nagu. Eks, tegelikult, kui sa oled drifti-huviline ja sa ei tea, kes Naoki on, siis võid korra pausile panna, vaata mõni Naoki mingi episu või mingisugune video ära ja siis sa tead, kes on Naoki. Ühesõnaga, see vend on väga Jaapani stiilile truuks jäänud tüüp ja täna näitas seda trennis selliselt ka, et ta on kaua sõitnud. Ühesõnaga, kui ta sattus mingisse natuke kehvemasse olukorda, siis ta suutis sealt alati välja tulla ja tandemsõidus ta tagasõit on väga agressiivne.
nii et Oliver peab kohoonesed välja otsima homme ja sellel S15 lukses püsima. Ja nii lihtne ongi, ärme edasi mõtle, kes sealt vasta võib tulla. Esimene on Naoki, siis vaatame edasi. 1, 2, 1, 2, 3, come on. Won't lie, can't fuck with half the most present me with. I'm brain dead slouched. I'm living life like fuck it bitch. I'm penniless, relentless with my energy. My steady speech will better them. I'm pretty much exactly what you see on tin. Proofs and pudding, I'm the sage and now some culture be my wings. I'ma rise above my ego. Highlight teachings from within. I'll do my best to share this knowledge. Up to you, you do with it. Tere hommikust! Täna on meil käis siis laupäev, võistluspäeva ilus hommik. Nagu ikka, alustasime jälle koosolekuga, räägiti siis täna hommikul tandemi koosolekust, mida vaadatakse, mida peab tegema, mida ei tohi teha. Nüüd siis meil on veel 1,5 tunni trenni aega, et täna siis paneme juba võistlusrefid alla, keskendume rohkem tandemitele, eile oli siis rohkem eessõidud. Et üritame maksimaalselt trenni aega saada ja võimalikult hästi siis harjuda nii-öelda selle Extreme'i refiga, et olla kindlasti tandemiteks valmis. Esimene vastane, nagu te teate, Naoki Nakamura, et ei tea, kas nüüd õnnestub temaga sõita trennis, päris hea oleks, aga eks seda ole näha. Alustame treeningutega ja lähme step by step. Tipp-top on kõik. Sai nii eessõitu kui tandemit teha. Tandemis paar kohta on siuksed poole vahetuskohad, kus tuleb natukene jälgida. Et praegu oli paar hetke, kus ma tahtsin sukelduda liiga vara sisse ja siis ma hakkasin korrigeerima seal taga. Et tuleb seda lihtsalt jälgida, et nii-öelda kvalijoont rohkem taga ka sõita. Naokiga sõita ei saanud, aga ei ole hullu. Arvan, et ta on päris kiire, et ilmselt paneme max gripi endale seadesse, et ta peaks päris kiire kui olema. Yes! Sest Naoki tempo. No. Persis, jah? Yes, very fast. On, jah? Joo. No sa pead olema nagu kõik, mis sul on põhimõtteliselt. Sest ta on kiire. Ja me teame, mis teistpidi juhtub. Selles mõttes ära hakka seda põdema. Sõidad oma laia joont. Ta on ikkagi see Ibisu style driver, vaata. Ta võib-olla veits viskab errorisse, kui keegi sõidab nagu ilusat joont eest, vaata. Aga ta tuleb atakkima. Aga ta atakib ka nagu, väga palju nagu, mitte nagu, mis on siis sujuvalt, vaata, vaid tal on väga palju nagu, ta on nagu närviline taga, vaata. Ehk siis sa pead sellega ees sõit lihtsalt nii pörfi, kui saad rahulikult, vahet pole, kes taga on. Ja siis pöörame ringi ja siis tuled niimoodi, et oleks antud. Paneme max gripi. Jah, esimeses kurvis sa ei tohi lihtsalt magama jääda. Full trottel ja kohe tagant külje alla. Sest sirge peal ta nii vajutab veits eest ära, las ta vajutab. Siis saadki poole vahetus rahulikult ära teha, kanna ennast välja ja seal ninas saad juba taga kokku uuesti. Mina arvan, et on no problems. Fun battle, jah, all in. Ei, all in lihtsalt, ega seal ei olegi midagi muud. We've been waiting for this one, though. We've been waiting for this battle to happen. Oliver Randalou, he finished second step on the podium at round 1 last year. Since then, not really made a note, not really done any notions in the championship. This season, we announced this man coming to Drift Masters. Nakamura steps up to the plate to take on the best in Europe. And in practice, he was deadly. What can he do, Dave? Well, in practice, he hit everybody. So let's see what happens to Oliver Randalou. Oliver Randallou's trying to run away right now because Nakamura is coming from as they go into that first corner. Randalou with a lot of pace for that first corner. Nakamura stuck a little bit in the smoke, but starting to gain ground now. This is where Nakamura can be deadly in that chase position. Great proximity so far, but a little wobble as both drivers come down the track, and Nakamura trying not to be too aggressive right now, but he's losing a bit of ground. A little bit of straight line. There's
Randall. Randall's gone way wide here and made an absolute mess of that transition, allowing Nakamura back into the fight towards the end. I'm putting my notes up. Ülihea sõit Oll. Ta oli lähedal. Nüüd stardis varastanud ja näita talle, kes on mees. Jaa, no see eesmärk natuke pikaks, aga nüüd ma annan küll maksimumi. Mine sinna line-up'i, hambad risti ja sõida seal Nissanil kuradi jäljed peale. Yes, sir! Style that he's not an easy track to do it here. There's not a huge amount of places to have a lot of flair here. Randall, well, he has an unknown entity going up into that first corner. He has no idea what to expect, but he's going for it. Oh, he certainly is going for it. He's looking for the back marker. He's jumped up on the inside. Oh, contact! Randall smashes into the side of Nakamura, and Nakamura stays in it, flicks the car across the circuit, the bumper hanging down. Can he upset the car? Will it upset the car? He keeps himself in it right now. Randall fires off circuit. Forget everything you know about drifting because none of it makes sense anymore. Nakamura fires into that final outside zone. Randall goes for the door. He wants to stay in it. He pushes Nakamura across the line. No tubli poiss said jäljed peale talle. See some sort of slowing from Nakamura on the first corner, but the result is going to tell us all here as it drops in for a place in the top 16. It's going to be Naoki Nakamura getting the win and going through to the top 16. Nakamura gets the win. He's confused. We're confused after the last 14 battles here because we've no idea. It's one of those days, and Nakamura goes through to the top 16. He looks at the car and says, "It's okay." Oliveri auto oli kõige kiirem, mis ta siiamaani praegu olnud on see nädalavahetusel. Esimeses sõidus ta lihtsalt shootis üle kõik asjad juba. Ratas on kogu aja maast lahti. Initiation oli mingisugune 20 senti maast lahti. Isegi see slow motion videos seal aeglasmas osas käis ratas kogu aja maast lahti. Aga see Nakamura pärast seda crashi kõike ta ikka niimoodi suutis kohaneda kohe. Ma ei tea, peab vaatama seda, mulle endale tundus, et ta ei olnud esimene kurv gaasi peale, ma panin tal täie hooga sisse lihtsalt. Ma ei tea, kuidas laivis tundus. Üliäge oli, mulle meeldis, aga nagu we were looking his lead run. There was no smoke. I was surprised about he was so slow. Exactly. Yeah, it's by purpose too slow. Yeah, I was thinking about it. But there was no smoke when he was... Mul oli juba roolis oli see, et me läksime, ta viskas ära ja siis oli nagu käis klõks ära ja ta seisis ja sellepärast ma panin ja Lindvall ja kõik olid nagu, mis sul otsus see selline on. Sest sellepärast sa sõitsid. Ma paningi sellepärast välja. Joon oli möödas. Joon oli täiesti. Sa ei saa ju jälitada eessõitu, mida pole. Kas sellepärast ma kaotsin, et ma panin seal välja või? Ma olin täiesti tomu sees ja mul oli korraks oli hetk, et sinna tribüüni ette mul oli siuke tunne, et see vend seisab mul ees. Ma ei näinud mitte midagi ja siis ma mõtlesin, no ma panen lihtsalt niimoodi, et no loodan, et rada on seal, vaata. No ta oli täitsa ju, ta oli seal outside sol 4, ta oli seal sees tegelikult, ta võttis seda... No ma ei näidki sellepärast mitte midagi. Ta võttis nina niimoodi, kohe ümber. Vägev oli ju tegelikult. Väga vägev, aga kurat, see oli nii tehtav. Ma arvasin, et see on raskem ausalt öelda. Eluvõimalus, Pietsit kukkus välja. Olomja vasta ja siis Veetsek pole ka midagi mõtlenud. Ma arvasin ausalt öeldes, et see tuleb natuke keerulisem, aga... Nüüd sa saad selle paket lihtsalt maha tõmmata, et sõita Naokiga. Ja tagasõit oli see, täpselt vaatasin, et see ütlesin ka, et varasta ei hoia lähemal, vaata. Ja siis kui sa läksid seal sisse, ma vaatasin, võib-olla liiga lähedal. Ja siis oligi, aga see oli äge, et peale seda mõlemad olid nagu, et lähme edasi, kõik oli. Naoki paneb öid ka väga kinni, viskas võib-olla ka ristmest välja poisi, sellepärast võib-olla vähem. Ei, see oli küll siuke moment oli, et oled gaasil ja siis tunned järgmine hetk vend nagu seisab kuidagi, vaata. Suht kõva litakas oli isegi autos. Siis ratta käid, kuskil ukse sisse. Kuradi terve küljega panin, mul on tagavelgi ees. Meil on natuke aidnud. See? Jah, see sai ka siit pihta, vaata. Kogu sellega panin talle sisse. Tuus ju. See ka. This guy. Thank you. Everything okay with the car? Yeah, we're good, man. We're good. All good? Nothing too major, nothing really happened. We're good. ごめん。大丈夫、全然ごめん、遅かったところこれ、多分タイヤ変えてなかったからごめん。Yeah, he didn't think
about running too high grip for the 32 there, so you're probably a little bit faster than him this time. Actually, yeah, to be honest, when we initiated, I was going flat out because we were looking all weekend and my spotter said Naoki is really fast, so you have to go all in. So we made like maximum grip, lowered pressure to the minimum. Oh yeah. And then, でも多分練習の速さだったら多分ちょうどよかった。Your speed was probably really good for his normal practice runs, I think. yeah, so when we initiated, I went full throttle because I thought like You got to keep on him. we have to go. You know, my spotter said we have to go all in. So that's I was why. speaking to him a bunch. プレッシャー聞いて。 What high pressure were you running? 0.8. 0.8. PSI たまに言ってくるから変換性やけど 0.8 言った。 Yeah. We should have went more high grip for your run. We weren't sure how fast you'd be, so we didn't put his maximum grip. Yeah. Okay, for sure. Yeah. Next time, bro. Next time. Yeah, definitely next time. That's why. What? 次の時から。ああ、新品同士でやったら多分いいバトルできる。 Next time when he's got new tires, it'll be a good battle. Yeah, of course. It's all good. All right, good luck, guys. Thank you. Good luck. No nii, top 32 sõit on tehtud, Naoki Nakamura vastu seekord võitu ei saanud. Käisime just rääkimas ka mehega endaga. Ühesõnaga, mis juhtus taustaks on see, et meie terve päev ja terved trennipäevad ja tänased päevad, tandemtreeningud, nägime, et ta on väga kiire. Kaspar ütles ka mulle, et ta on üks siukseid kiiremaid sõiteid siin, et lähme Max Gripiga peale. Ja nemad just ütlesid vastupidi, et nad ei teadnud, kui kiired me oleme ja nad ei läinud kõige nii-öelda gripima seadega peale ja ütlesid, et meie kiirus täna oli see, millega ta on üldiselt harjunud sõitma, et ta oli väga üllatunud ja kuna ta avakurvis ei saanud mulle või üleüldse, kui minu eessõit oli, siis ta ei saanud kõige paremini jälitada, sest et tal ei olnud nii palju grippi. Minu eessõit oli väga hea suure kiirusega. Üks kurv läks natuke tiba pikaks. Ei olnud väga hullu. Siis vahetasime pooled ja kuna ma teadsin, et Kaspar on öelnud, et ta on väga kiire, et ma pean minema all out maksimum ja esimeses kurvis siis juhtus see, et ta ei olnud nii kiire, kui ma arvasin ja sõitsin talle sisse. Vaatasime erinevaid kaadreid seest, väljast, mõningad küsimärgid on, aga võib-olla mitte kõige päeva lõpuks kõige hullemad, et ühesõnaga siin ongi, sa ei tea kunagi, kes kui kiire on, kes kui võib-olla aeglane on teinekord, et seekord arvasime, et ta on kiirem, aga ei olnud nii, et ma läksin maksimum agressiivsusega peale ja seekord juhtus kontakt ja siis ilmselt siis kohtunikud arvasid, et seekord see on meie viga või süü. No nii, nüüd on tegelikult juba paar nädalat Rootsi võistlusest möödas. Olen juba kodus harjutan simracingut Soome etapi jaoks. Miks top 32 me kaotasime? Ei olnud selle tõttu, et me sõitsime Naokile sisse. Kusjuures see tegelikult oli isegi Naoki viga, et me temale sisse sõitsime, sest et see koht oli siukene, kus tema pidi olema juba gaasi peal ja seal ei tohtinud olla mitte mingisugust aeglustamist ega hoo maha võtmist. Tänu sellele sõitsime talle sisse ja kohtunikud ütlesidki selle kohta, et see oli Naoki viga ja nüüd, kuna me jätkasime seda sõitu, siis nii-öelda see kokkupõrge lõi meid mõlemad trajektoorist välja ja Naoki eessõit oli juba selline, et ühesõnaga ühtegi klippi ta enam peaaegu kätte ei saanud, taga oli hästi raske arvestada, mis eessõitja teeb ja kuhu ta läheb, kadusin tossu sisse ära. Ja kuna mul läks seal siis teine poolevahetus, teine kurv, rattad läksid asfaldist üle ääre muru peale, siis see oli see, mis sai saatuslikuks. Et rääkisime, arutasime, et paraku läks nii, et lootsime ise tegelikult isegi one more time. Aga midagi hullu ei ole, väga head battle'id ja run'id olid. Et võib rahule jääda, mis on kõige ägedam on see, et terve see nädalavahetus, kogu see võistlus, tehnika töötas laitmatult, meil ei olnud ühtegi probleemi ja tõesti oli väga mõnus nauditav sõita, et võib rahule jääda tulemusega küll mitte nii väga, aga usun, et ei ole hullu päeva lõpuks.
vaatame auto uuesti üle, äkki saame veel enne Soomet mõne trenni teha ja kindlasti oleme Soomeks ka valmis. Nii et kui ennem ei näe, siis Soomes. Tšau!